mana le le langi Inga ole mana le le langi Inga ole mana e tatala I fai toto ai le tupu ile tupu o tupu Inga ole mana le le langi Inga ole mana le le langi Inga ole mana e tatala pai toto ai le tupu ile tupu o tupu Ole mana ole pongi sa e sola ese Pe a tato vi a Yesu mafane ene Vi inga ole mana e tatala Pai toto ai le tupu Ile tupu o tupu Ole mana ole pongi sa e sola ese Pe a tato Yesu mafane ene Inga ole mana e tatala Pai toto ai le tupu Ile tupu o tupu Praising is the power of heaven. Hallelujah. Praising is the power of heaven. Praising is the power that open the door to the King of Kings. Hallelujah. Fane ina oe yewa ele tupu He te la e le vinga, e te pale le vinga, fio mai ai le vinga. Fala e au oe le vinga. Oh, hallelujah, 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 ile tupu wa fio mai. Ole langi male laro langi o ye o balona suapa ole tama o lo wali I o Yesu Keriso ole tama o lo wanganga malola nu mangangana e alalanga e bibi I mafane ne e tuli vai umbo tai tai o malo continente ole laro langi
ifu atu ia te oe mea uma. Mea uma e whai mana vai alalanga I lo vi inga. E pa ia I o bau au. Mau ia te oe lo vi inga le whaamanu ma le whanetanga I le nei tai au. Whaaftai tele ta maa. Whaaftai tele ta maa ma tau mau ilo lofo ma laula ma ngale lei whaasoa sili es. Hallelujah le. Amatanga fo I o le nei wa yasu tiu te ma whaiva mngāle ngai le ngata I le ta maa le ma tau whaasoa ma laua inga ma lau whanau. Hallelujah, no mau penga ta whailangi. Le iso mātou malosi ai mātou te pulu nau le li ie. Hallelujah, whaatino le li ie. Se mea ua mātou mawhaia le li ala I le taita inga le nganga mai. Ma aso lo mātou wola o tutoe au ona mo oe no mātou watua. Wha mangalo lau o ona e tau talato le tangata ngasala. Mangalo mai le ia le aingo le whato tua o mātou ilu. Mai vainga ma se mātou te a lewa I lumo o lau ki o wha mangalo. Ta tau malawa fio I le nei tai o nganga pa ia. Tai oi mea uma. Tau ilo I o mātou au ona wha o ngāpi. Ne tusai malau whina ngā. Ko I le vi inga ia te oi whaftai mo lau wha maralonga. Whaftai le li ia I mea uma. Wha mai ma mea uma. Oe lawa ta mātou tā pāina ia e soa soani mai mai o mātou tino ma mai le I o I lunga o Samoa e matu asai saia ma whetuu I le mana le suafa o Iesu Kirisu. Sau mai lo toto le mea ia I lau whanau whafta Iesu nei tai au. Amen. Hallelujah. Ia whatalo fisu datu wa inga, wa awa I me nei tai au, whatalo watu maalia ftaui, talo whatalo whalawa. Whatalo watu ele au ona, hallelujah, ia J. Jimmy Brown, Williamu, haftai mo le whatalofa, mo le ofalofa I nei tai au fau, mo nei tai au matango fie, hallelujah, Faustawa, talofa, ia le nei tai au fa mani atu le tua I le ngai mai o si o tatou. Ainga o ila me tauane le tatou porka lave le nei tai au fa mani atu le tua I lo loto. Tatou I e whasoa I le nei tai au maata mo fia le tau I Samoa nei. Ia ang lo ta oto le le tau le eise ngai o le nei tai au. Ia le li manuia mea uma. Pasfo ina I ti munga la haiti le hafa aso sua I ele manai mea tuto. Ia o le winga lea o le afionga lea tua palasi mai sau mai le langi o le kiona whaasusuina le ele manuia le mea ngai atu o tātou loto ia o le ele o tātou loto ia e manuia le mea ngai atu I le upu o le atua e tutoina ai le fatu o le amioton tātou maralosia ia le li whaftai mo lauta talo tai mo lau whasoa fo I tonu le tātou poro kalame vi ia. Hallelujah. Vi ia le atua ia le tino keriso o le aingo le whatotua talofa lava. Ia le li o te whatalofa tua le motu I sae po aistasi o maua mai le motu I sae le nei tai au talofa o alo atu sapati o alo atu fo I Hallelujah, I sauninga o le nei tai au, whaisana ti, ia po whaisana ngase senga, au a foi mai taimi o le tō nai. Ia mas tō nai fo le whaifi au a, wale tele ale o tātou te whaamua le me taun whaamua. Ia whaite le masena alma le tō nai, le whaifi au, pia e whaafonga mai. Ia awese me ai le whaifi au. Fine na whanga Elia. Ia sa whaamanuia ina lona ainga. Tele manuia sa tupu I le ainga. Ia le li o le au mainga e au mai e whaim whaata ita inga ia te I tātou. Ia tō anga e whangan whaifi au. Ia le li, praise God. Whaftai fo iau I el mahatou e ka le siai. Tō na I le asa ma le asa o ka tele ni mea ai. Ia le li.
ia fa soa ele tau no o mai tai au nei ni mea ase vanga ni mea ai o la tu e tamai ti ala ia fa soa o mai o matou tua o ile anga le lei o le kalesia male vale alofa ia vi ia le tua tele na o man via fa pe na fa man via tu le tua ni tai au tatou o mai le au le tua praise God e mau o mai ke nese lom sa upu e do so matoro a rono foi upu e lua foi upu e mua ma le lua o tausanga o Sara e se lau ma le lua se fulu ma tausanga e fitu o tausanga i o le ola o Sara ia le wa fa fonga mai le o le fe au le tau moli hallelujah praise God ia tau safia oi lo wala awina ia tau safia oi lo wala awina po le tau safia i le wala awina e se le manga ia pe a tau safia o tato o langa lono vingo o le o langa e atangia ai le atua o le o langa e atangia le atua o lo fatasi ma oi taimi uma i le taimi ma le taimi ia talo fatu le uso ia tu fosa ni pale il ngata foi lea o le uso ia i laito mali le ngoila ngole tu fosa masa ni ai ngo tini hallelujah ia ai pata lova pepe o le tinapo le o le uso ia vi ia le atua ia i laito mali le ngoi ia ngo i laito ai o le tama vi ia le li ia ona tausa afia oe hallelujah i lo wala awina o tato wala awina e le atua o le tilo le atangata e va ai fa manu yanga le atua o le ola tausa afia i le atua miliama lia ina talofa ni te au o le au faila i o tausanga o le teine le o Sara o tausanga o Sara e se lauma le lua se fulu tausanga ma tausanga e fitu o tausanga ia o le ola o Sara o nauti le o Sara i kiliata a rapa o heperona lea i le nuu o kanana praise God o le whanua o ti mua le o le nuu o le tangata o Abraham o marona ainga o le ua i whanua o ti ale po le whanua tanu lea na whaia ai na whai to tonu o lea ai o kanana e se le manei e leu veato o le te teo e whaafonga mailwala e le e awa le atua ia maua i tātou i le o lo tātou wala awina e te tau ona iai le tōlanga le ia te tātou o le praise God ia tau safia i tātou i lo tātou wala awina au tātou iai le lalolangi le iso se mea tātou te iai ona o tile o Sara i kiriata a rapa o heperona lea i le nuu o kanana mato o kiriata a rapa le sa i le whana wa anaki tangata maro losi fo ia le nuu fo ia le na o ia i ka lepo ma Yosua ma Mose fo i maile awali ia ma le tala le lei ia aena o tala le anga mato lele ia o ia le ianu Mose aena o le awaenga ia na o tu sa spaia to sfuma le tolua aina le paua tangata na o mai ma le tala lelei na o mai ma le tala mata ngofie o le tangata le o ka le po mai Yosua o le a ai tonu ala le na fai ile atu o le a aile tauna nofo ai ka lepo a fo i mai le fast food tau sanga le o toi fata amilo toi fa fo ile atu o le no ka lepo o lo nu ule e se le mana ia le siva enga le o kiriata a rapa po heperona ia po le ana le tau o le ana i makapelu o le sata o le taunga mua le whanua le o le ana i makapelu sa no foi tangata sa he ti fa fonga foi pule ia vi ia le atua ona tula i le o Abraham ai lunga o lana va uoti ma tautala atu i le whanaunga heti ua whape atu o le tangata ese ma le tangata au mau i nā tu maia
Praise God. Ina tu mai moa o se mea e whai ma tu ngā mau I lo o tonu. Ina ia o tanu ai la ua ma uoti. Ia o le toe wa ai I ai. Le tangi al tangata ese. Le tangi al tangata au mau. Le tangi al tangata hallelujah. I ia le li pena uwhai atu ia tangia le tau sa fia. Hallelujah ilo tatou wala awina e maise le fio le atu I to tonu ia te I tatou. I lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. I ia lea li. Tiuli Simona alofa le mawae ta alofa lava mahalo le soi fua. Se le mana ia a. Pumalita malo se tu mai se fanua o tonu. Iwa ole nu le fa ele tu alu ole nu na o te fo ina tu ia se o soli o vai me na o ele I alu aper amu se upu fapea. Ole fanua nei ole fanua o au mai ele atu ia te ule ai. Ole tangata fa auta. Ole tangata fa taritali ile atu. Ole tangata hallelujah. E tau safia lo na olanga a olai. Na ia ola malo na mauti no ele ai ma se fanua nei. E ta oilo na ingoa. E moi wo feta lai maile atu ale no foi e tangata o fela le mela ala to. Aya fa longo foi oi le mea na maua I el tangata le fanua. Fa longo foi le au minga ele atu o le fanua I tangata loto maua lalo tau safia ma fa auta. Ona tali mai le o le whanaunga o ia tue whaafonga mai ufa mai tamaro. Au, tue whalonga mai alfa I pulu. O le tangata ese ma le tangata au mau I ate utou. Ina atu umaia moa o se mea e whai eile tu unga mau I lo outou no. Mai le tatalo. O e kau whaonga mai le makau ki o le melea. Família tua alu ile nu e tafe ile sua so suma le meli here is the land of milky and honey. Ole ele tonu ale tafe ile sua suma le meli ile felua ye. E la tua pramo e kanga karo alo ale me. Ale o família tua le me o soli yo vai o le fanua na o le nu na. Fe ile au maingo le fanua le pe atato ai fa le mafo fo ye. Pe ata tau tilo fale mafau ia ile atua malona whaonga ina o oi. Whaonga ina o whaonga ina o I tato. O nei vai tau o tele I lato o hallelujah tau whaita ngata e whao wha malose ali whanua o ai. Nanga o tilo ia. O le mea tele le alis whaifia o le tau mawhai. E a mai wha malose whanua o le ainga pe o taimi uma e alua whai le tala mo le matai. Fai le tala mo le matai, ai le ai se ngā ruenga whai. Na ngā lua tu alu loa pe whato lua māsina e tala noa I e mana I a whai pe le aswhina ngā lolo kou a inga e kou mai le whangua le whai e atoa se taimi e te tau hallelujah e mai le tātou te le tau whesili nā mea pe awil whanua pe tātou te whaoa le whanua o le ai. Pe avelu tatou malosi mo tatou langona. Aya. Tele ngā o le mea o tupuni. Ua ameilunga whape o le whaife au mana ngā ruenga le atua o le atua. O loo mana o mia e le atua. O loo mo mia e le atua lo tau saafia I lau wala awina. E tele tau whaatonga I le whanua. E tele tau whaatonga I le whanua. Ua e nofo o le whanua le nā ua atofa e le atua. Hallelujah, tupu ai ngā ruenga le atua. E te le tau whai eisi. Vi ia leli. E te le tau whaasoa ina le whanua. Ua tā pena e le atua. O le me soli o vai. A olofia wa ai le atua I ate a. Olofia wa ai le atua I ate oi. I le tau saafia ma le anga malu. Ma le loto I solia. Ma le amio solia. Vi ia le atua tātou te vai. Leo wala au ta malo o le tangata au mauma le tangata ese. Hallelujah. Whatonga atu. Fia whaise tonga mau o lauto alua. Praise God. Ilo o tonu.
ina ia o tanu ai la ua ba ua oti ina ia o le toe va ai ia talo fa ia Abraham mea na fa ia Abraham wa tele tau sanga o nofo Abraham o ile ai fearua i Abraham o atu monga o mea mapue ma mea mawalunga hallelujah praise God o le launga tasi e tati tia i la fumanu e maofa tangata o nuu i ai maise la usa e ti le ufatonga i Abraham. I ia leli, i tatou whaalonga le tali ele no, tatou whaalonga le tali mai, e mo mia le tau sa fia o lau hamio, mea uma tatou te oia, i mea uma tatou. I ia leli, o fo i mea whanua nei whanua sa tau mawhai sa wawai atu i le atua. O mai leo le tala aleloia sa ina o wano sa o tū mo wai whanua lea. O sa utalu e tā mai ni lau niu le a inga le ngā utatu. Wano to au mai lau niu he whai ele ave whaile o whale o i laloi o le pitono ule inua mai o saina. Au tū ai nu mai i o whai atu i o uso. O uso na mai sawa i e whaile mātou whale o. So le oka le au le lei o le me le aiti ua tū wai se lo tu so le oka le manga le mapu e pu e lunga ta tia mai a piali. Hele i loa tuna o pia i tai. Maua lunga le mea so le. Tū mai so le. Ai ta ua tu lo le whanua le u whātau, le u fia whātau. Le whanua tonu ane nei. So whatuta mā loa. Fia whātau wala tau, ai lei se tupe. Fia whātaloa whani i whinau talofa, vili maa le atinu talofa, ese, whale whini e talofa, milia mo lia ina talofa vi ia leli il nei tae ao le angai mai sio tātou a inga, ia whamanu ia le atua, praise, watu o tu mo waba ai, mo waba anu sauro le whaita māloa ino whaalonga tu wha mai o lela. Mai lora o tamanoa walelei. Ai o te alato e whaise launi oile. Whaise launi lana whare tupe. A o le lo ia lana whai mai a tea. Fiu a wane e whaia se launi le o se whare tupe. O le poka la mea le ingoa. E sa o e launi tangata whai ngā ruenga o mai launi a e. E whai ai lona whare o loa lana. Ia na wala tu o stai lo le fiu au ane e loan inga se mele loan my banks te tele ia Samoa Commercial Bank ANC ia bank umane ta umai ate au te tele wale vai au ni e fia se loan I wale ulota normal tomorrow ia lele Wala ua watua ia ile se fulu a feta la e fata atia au alta ua whanu. Ia, mare tala la tamalo e ono o se fulu a feta ua le belea. Alta ua le matou whanu, o le whanu o si a inga le matou e kari se lua se fulu walu afe. Lua se fulu walu afe. Talofa Monika, tau fisi u talofa. E lua se fulu walu afe. O le taula o mene, o tau e tolu se fulu afe, o le mea atoa o mene o no whanua nei. A wala na lua sfulwalu a fewa eli lo na tutonginga. Lua tausanga e uma. E ua maua ai male. Pe ua maua ai male. Male si mea mamalo matua la. E lana whanua. Whanua le ufua I mai e lo matua la mamato. Ai me inga uta e lato whanua inga uta. A le ua au mai e inga le whanua ma. Le whanua la e lua sfulwalu a fen fata. Le whanua la ne. Ia. Pe o le uta. Hallelujah, ele bawa le whanua. Sawa wa ai atua ile atua. Ko whatu e sele mana I o le tala, mana I o lo wawa ai lo walawina I atau safia mea uma. Ia o mato ofiso ta ile lo ia male tamalo e ono le whanua. Tilo e mo le whanua, o to e saule ingo le whanua I lunga le newspaper. O le whanua, le whanua sa ue ma le whanua le mato. Sau o lai eita la futa ngata e to tongi atule. Ioi.
o wala autu le loi o le ai tala fule whanua le aso o la o la whai mai le Samoa land e totongi atu e se le mana i o le tatou waba ai i le atu e se mana ia tate nofo ma te toi tilo tilo i le anga le lei o le atu le ai ma se tupe i le kalesi a te le se tupe maua i le aso salo ai pe valu se fulutala malu se fulutala sene po taulanga le kalesi aia sa atali tonu i eile loto no le mea ua maua e le tamato o le whainga taulanga le kalesi e sa baba ai ma le loto tangi le fatu ma le ele pe aba ai le ile whainga o le amatanga o le ngalu ia le atua o tumana shea ia te o ele le lei o le atua le matautia o le atua pe o le tara le tatu te whalongo ia o le teimi feusta na ia il fata unga le whanua e whapea mai tala le e whapea mai tala te ngata i le loia na whamai a te au se mea o le onos fu a whelon whanua ia ona ngā ruhu e lo le matou e ka le sia haleluia i ni awala fo ia ai se awala e maua ai se whaamanu yanga mo awa ele se tupele ka le sia ua whai atu le e te māloa o lo whanua nei se lau afe se lau afe le tau o le whanua ta uma ele tangata whatua umana o ave e le sifuru afe e di paseta ele whanua ai a whai e le ai e te ta watua e te mano ale a whai e le tumai e le alola na tau ia te whafo i mai sifuru afe ai tatia lon whanua le whamai lo le tala ale lo ia fiu e te lea o clients le ngā utala i titsa tua i nei e o lato whanua in whaino o mai ate o le ono sifuru afe lima sifuru afe o stailo a bena i o wale tau no fie whanua nātai whai atu pau ale o le mea lo u lau sunga lo ia e to e move lo le e ka le sianga i se isi whanua ko se isi mea ale wa matana mato whanga ina wa te u whanua o te ilo e to e move lo i se isi mea lea i lo se e ka le sia e le mwhaina o mamau atu le ka le sia o le whato atau wa utaluma o le whato ato tōma ia o lai baba ai uma mai i le whanga i o inga ma ia le atua after ifo iasa i awana na mai e le atua e whanga i o ia atu leo whaina auto tilo auto o le mele na laina maua tō ngaru enga ma tō woi i nā mea umo ave auto i e le atua o ngaru enga leo tātou uo mai ai ono sa e le se mano se o le tātou e kāresia mo le taimini ai whao ngā auto mo whaamanu ia le atua i atua to waftai fo i le atua ia satalia ngofie nei tamaiti a ia ona whaile lo e iwas furu afe e whai ngofie i ona whai ngofie i ole matau lia lawa i eiles ia ona halua i lo ole o mea umalawa a ole tato wa i eile tau sa fia fa awana i eise mea whai atu i tari la e wa whai mai la iwas furu afe le tau ole whanu whai atu wala io mai lo mato i faile lo to tongi atu fai mai le lo fai uma ia le fanua mato tongi el fanua vi ia le atu nela te mana o fia le te mana o fia fai lo ia te oi praise ka a sauna le tamano e ona le fanua so sole sau wala au mai ia te usa ola tomata la no mai sole fiu o oi o tangata manu ia falongo i kala o oil tangata manu e la na te lo ina le manu ia o me o fa manu ia le tu so vai o el farsa fa manu tu o el faro fa a wele se me ele ngai aya ai so vai o fa manu ia le tu o ma tau ia fo le tu tongi le long haleluia e ivas fulu afe pi o le te o le tau o mele luas fulu wa afe fa no le mate no foi in fo i mai ele ainga ia te ia ma ore kalesia pero fatu esele lo baba ai ile atu o martato baba ai ile atu se I
tangole atu e whaamanuia ma ia te tātou ile mea tau ole wala awina tau safia. E alo tau ama i elu tusile e whaamatala ile winga o tamaro. Ona tali mai le ole whanaunga ha heti ia apero amo o whaapea mai ia te ia. Le ali i e whaafonga mai ia te imatou. Ole ali i tele oe ia te imatou. Ia e tanu lou whaletua ua maliu i so mātou tunga mau. Ele lei, ele ai so mātou e vavao so na tunga mau. Ai tu atu ia te oe. E tanu ai lou whaletua ua maliu. Ona tu le ilunga o apero amo maifo atu i tangata o le nu. O le whanaunga sa heti. Ona whai atu le o ia te ilatou ua whape atu. A whai o lo o tau whina ngalo o te tanu mia la ua mā ua oti. Ia o le toe wa ai i ai. Ia o whaafu. Ia o tau whaafonga mai i te au. Ma ia o tau whautua atu ia e wherona le atali o soaro. Mo au. O ina ia tu ina mai e ia te au le ana o makaperu. O loo ia te ia i le tua oi o lona whanua. Na te tanu, na te tuina mai ia te au, i lo o tonu e whai matunga mau, ai o te tau i atu i tupe la te tau. Sa no foi e wherona whatasi, ia vi ia le atua. E whai mai tala e wha mai ta mano si i o tō whaafonga tasi mai, alo whaanga sao, ta alofa, lole lio, ta alofa, le ata le afa, ta alofa, vi ia le li tai au, misa, ua te kini vi ia le atua, tai tuioti, lole sio silao, ta alofa, maleifo mai mala i whaangunga lei whaana o le atua. Ola tau saafia i lou wala awina. Ma i leo whai mai e whaalonga le tala le. Ole ali i tele oi a te imatou. Sore o God. Ole ali i tele oi whai pue lima. Ole ali i tele oi ala mata ue rosu tonu leo te anga ia toi tu se kenese. Whai upe ono. Ole ali i e whaafonga maia i a te imatou. Ole ali i tele oi i a te imatou. Hame ua ta ua i lea upo ole ali i tele. A o lai ei le li i ta ua le nu o e wherona soalo. E atali i soalo. O e wherona la le ua li i ta ua le nu. O ia le ana le whanua le ua. Ua au ngani atu apero amo matangi atu apero mpe atu sai mono nato fina ngalo. Na te mo mia le whanua le aina te toto ngia i le tau e ta tau e ta la whea ngai. O le ale tau, ma tau lia lau ta mano, o leo te whai atu ia te o e tumu, le lau ele o sa e ti. Haleluia, i mo meo lafu manua. So le wana le va ai o le nuu, so le pai ma moe oka o lafu oti, o lafu povi. O ka mela o ai tu inga manua o fato anga saito makarite. Matu wali maola ma ua ulu ola le tangata. O lona winga au te tilo au nato i ei mo wa ai le ngai o inga na leina lafo mai ele nuu le upule o oe o le ali tele i le nuu nei i a te imato. O lona winga le tamaroa a o i taimi i whae e whaini fono tanga le nuu. E le no fono fo vale pe no fono foloa apero apu. E fasoa e apero amolona ta mao a inga o iei la fumanu e watu apero amo iana au unga e a maini ma moe se fitu mai. Mai le mela iei pa ma moe o manupoa ia wa ai fo ini povi la peti, povi pe peti se fitu ia anga iane vai maini ma moe ma se oti o povi o wa manu ia ai. Baba ise ka rite a mai ave fai ini fa pape fai ini fa lawa fo ia ele areto le fa fetine masa na il lua fia ia tangata e fai le roti no ilo ulea fa longo ile nganga pa ia male tufa mai ile nganga pa ia fu le fa pe mai o oe o le alitel o le tangata mata alofa o le tangata tau safia lo no langa le ife au nei tau failo wala awina ma wala awina tau safia. Ele i whaapea
na watu Abraham to le pole atu le tuli atu ya to alu ile no ole no ko wale le o fainga nga Abraham over ile uola ese apol kalame Abraham. Hallelujah. Fa lono winga ole atale atu e ta watu itangata ni ole tangata ma walunga mo tangata e ola fale atu al tangata le ole tangata o manuia al tangata so se tasina te talia al tangata le mai ole fanua mua na mawe ele ainga le ole fanua na tanu wa Sara ole fanua na tanu wa ile aba Abraham aina mafuti mai fanua na au mai fanua ile au nanga e tau safia le o langa tangata e mo mia le o langa tau safia le wala wina le atua ia te tatu wati nga o afa inga tato te oifo ma le loto ma wala loi fatino il tato o unanga ina ia ngale per fanua le o te fatasio no mato mo ina ia le nei ele a le nei ele vi ia le atua ia to nga le mi fo isi fanua ia talatu i vi ia le tapena I fo ini ngā ruenga hallelujah fa lau tele ngā ruenga le atu aya praise si mea si tama I mea na au mai ya Abraham ele nu o le fanua o Eferona o le fanua le ta ua o Heperona o ina a mataile le na fa'au ua I ta vita fa'alua to e fa'au ulo na tolu ta vita na fa'au uile a aile o Heperona fa'au unga mua o ta vita na fa'au ui Betelem fa'au unga lona lua fa'au ui Heperona fa'au unga lona tolu fa'au ufo I Heperona ole ai e whamanatu ai pele ai ole au petiriaka na amata ona tanu ai ole pawale ole whanua amata lona ola ile ainga o Abraham I amata ulia leo whanau malitamo Jakob whanau Jakobo akal to tele ole whanau walau tele le ainga o whamuri hallelujah walau tele le ainga na toi avelo lele tuole ainga I kupito a mata ila na upun fa ia Abraham ia e loa ile aso nei no nofo lau whanau ile no uese mata io a kenesem ta upo suma lima fa upun na e suma tolu suma fa suma lima a mata mazi se fulu su tasuro ina tusina la etala no ai ia le atua ia ape ia e loa I le aso nei no nofo lau whanau I le nues. Aile ia isi whanau. O le fia fai whanau Abraham. Aia. Ale ufa mele tala le atua. O le mele ua tupu le aso nei walanga le te I loa. Hallelujah. O le ase whai longa o te tau atua e te. O te whai loa atua I ate o. La pe ia isa u whanau whai atu I ate o. Alu lai whai mele tau langa lea. Ia lena pen fatino e Abraham le taulanga I le oti le mamoe ma povi ma le oti io lena ta isi lua e tu e vai me fele lei mai manu fe ai mai le langi o mai a fale anga taulanga ai mea ai o a sau Abraham sasa ese hallelujah a sau Abraham sasa ese hallelujah le ata o lau whainga taulanga I le atua o ame o matatou te whai taulanga I le tua e whaalawe lave a nganga whasa lave but tatou te tutu tatou te le whea langa le men whari abra po mai abra mi ei loe no nofo lau whanau I le nu ese lo wainga le tatou te no nofo I nu ese we are living in this world but this is not our land le tatou te no nofo nei lalolanga e leo so tatou nu le tatou te tuli e se ia nganga leanga le tatou te tuli ia nganga leanga whaalawe lave ia te tatou I te mi ole wala awina o leo Abraham e o ese lau whana e no nofo lau whana ule nu ese le na amata mai e kupito nu se I whatau ai le iwa ai Abraham o I se whanau le uto e amoia o il tatou sile a whai mai tala al tamana o utanga tau mau ai vai mai le nu o oe o le ali tele I le nu nei o le mana ongole o le ni tai au ia fai oe fai ma o lou vala awina o le vala awina tau safia e au mai ai fa manu yanga e lo mai tanga tolo I le atua I ate e fa manu yanga le atua I lo so I fua ma lo wala nga vi ia le ali hallelujah tau fai tanga la tau te ui mai au wala es
Hallelujah. O mai tangata fa mai tala tus pa ia maul tusia. Ele ekalesia I filate faia. Uti au mai tangata ifo atu I ate o I lato fa mai o su nako fa mai o lato o uta ia ele o su nako o satan. Mi ia le atu praise ka te lafa mi ia le atu ifo tangata ia tato. Ai lo se mele tato te olu pe tato te mita vale. Wa tato te lo atu hallelujah aya. Tato te fa fo I le atu lona vi inga fa fo I le atu le fa manu ma le faneta. Ua manuia tamalo. Ua manuia tamalo. Praise God wa mau le fanua e tanu ele na ba. Ai o le ale tali o nei mea fai el tamalo nu ele ngata ele o ia le ainga ele ngata ina ave me nu o ainga ta itaso isi se la tu fia ai e tali le leia e Abraham. Tato vai Abraham mo tana tana tali le leia malo. Tu se sfurma le valu tu se kenese na afia tu ai tangata e totonu ia Abraham na tali le leia e Abraham o tangata ia. Le fa pe mai tu spa ia mo le mawul tu sia e per watalia ai I tato angelu maleleilo. Ona ua afea tangata o angelu ale atua na o mai asi Abraham ale o mai pa leni le leile mentape na e Abraham. Hallelujah. O lona faafe mai o tangata. Se tali, se fai se mea ai, se ana mulu I o lato ai. Ia leli. Te iloa o e whaamanu yanga le atua lo ainga pe a fai e te whaonga ina lo vala awina ma le loto tau safia. Hallelujah. O lo loto ngā wai awana I whaalia so tātou whafia iloa po so tātou whafia poto. Pe whaali so tātou whafia sili le angai lo le mana onga leo. Wha mai Yesu I onso. Hau se fia sili a te utou whaima o tō wauong. I ia leli. Se fia sili a te utou whaima o tō wauong. I ia la vale atu. Au wala o sauni ele atu. Ia whailo wala awina, whailo wala awina. Hallelujah. Mata ngata tau saafia ma wala awina tau saafia sila fia mai loe tangata olo o iai le atua I tonu I atu. Hallelujah, te mina amata ile wala awina o tamo Yosefa. Ile o se wala awina whaingo fia. Amata atu I whainga tam fita eva mai sa iai le atua iai Yosefa. Sa iai le atua iai Yosefa. O mea umai au le iai Yosefa ile wa inga ai kupito. Aile yo o Yosefa ilunga. Hallelujah faima kovana e ese ale aulelei ese o Yosefa. Hallelujah olana mio tau safia ilo na olanga sa vali atu le mesa i fale ingo Potifara. O atu a nga e mea umana ave iai o ia I whapolonga. Mapango tai. Sama aia o le talala o tuspa ia sa iai le atua ia Yosefa. Whapera oe. Whapena I tato le mana onga le iate I tato. I o tato whiwa I ma le to louwala awina I aile nganga ma le loto le tausafia. Hallelujah. Ina ia mo o manau. Nau mai tangata. Hallelujah. I mea uma tato te whai aua tato te whaia whape o lo tato malosi. Aua tato te whape ane. Hallelujah. O lo whanau te o lo tamao ainga. I o tato I loa ma mautinoa. Ia whangota ni a nganga se tele. Hallelujah, all la tau safia. Ia I loa e tangata o lo I ate oe le atua. Wa mai le whanua. Ia se uwha o ina I upu ia ina I vaenga I ole. O le tusi lea e wha ai o le tātou polo ka lame ma tātou tilo I aivi ia le atua. Praise God, hallelujah. Le whai pula lea e valu. O na whai atua I lea I ate I lato o whape atu. A whai lo o tau whina ngalo. O te tanumia la ua ma ua oti. Ia oule to eva ai ia whafonga mai ia te au. Ma ia au tau whautua ai ia e wherona vai le whanua le mana o I Abraham. Le whanua piko I sili a lei. O le li tau. O le whanua o le li tau aka. Whafonga mai ia te au. Ma ia au tau whautua atu ia e wherona le atali o soaro moa. Ina ia tu ina mai e ia te au le ana o makaperu. O loo ia te ia I litua o I olona whanua. Na te tuina mai ia te au. I lo o tonu e whai matunga mau. Ai o te tau I atu I tupe la te tau.
E alu le tala ala ufatatia ato tupe a. Le ti ofa mai tala tuspa ia a fait sauni e fai saumanuenga ia e lo sauni o la ia le tupe. Ia lava ta pena le tupe fai e mea mwana ia rolu tupe. Te utari e mai tangata ia te oi. Ole ale loto tangata. Ia tupe nana e mo mia. O mea umo e ta pena e fai ia mai tono lo loto o ta pena e le atua ia. Ole ale me ngai oi. Ale ngai oi pe ia tupe ale se tupe ole. O oi ole tupe le atua. Ia ta pena oi. Ia laba oi ole tupe filifilia le atua. Hallelujah. Oa mea tinga, oa mea whaingata, o e ta pena e wheiloa e ma fita uli ma whaingata. Ina ia iai pia le manu mano ma le anga le leo le atua ia te tata. Wale whanua le o wharta mano, le wala au ia le tamano, le whanua o le li silio le nu, o le whanua o soaro. Praise ka se wala man whai bule. Sa nofo mai fo i e wherona whatasi ma le whanaunga a heti. O fai mai fo e ferona o lo sa heti a pero amo i lumo le whanaunga a heti. E le fa alo alope fa pe faina o la o se tala. A o moli maui o le tali mai e ferona. O moli maui o le tali mai le isili o le nu. O le nu a to le fa alo ngolo. Nango le fongo le nu le vala awai ia. Le vala awai a pero amo. Le fa fo fonga umata ngata umo. Fa alo ngofo le tala a e ferona. Hallelujah. Praise God. Sa nofo foi e ferona fatasi ma le whanaunga saheti. O fai mai foi e ferona o lo saheti a apero amo i lumo le whanaunga heti. O i lato uma o e ulu mai i le whaitoto o lana ai. O whapia mai leli i e. So ia se i e whafafonga mai i a te au. O te fua i na atu i a te oe le whanua. A toa male ana. O iai, o te fua ina atua i ate oe. O te fua ina atua lama i ate oe luma o lo unei nuu. Ina ia teu ai lo wharetua ua maliu. Ona i fua i leo apero amo i luma. Se i, o whaatau mau malitalia tamano, o ka sole. Po mai anu, ale whaifanuanga. Alu e whaile mea leo e loto iai. Alu e te ula ua vai whanua lea. Te watu male ana nai te manao au le whaafonga mai matonu. Ma tau lia la apero amo, pero whato tangata i eile atua e sele mana ia o le whaalongo i le mele whina ngalo i eile atua. Ile amatanga o le maua i o le pitonu o whara. Maua i o le whanua. Hallelujah. O lau mea tō tino. Freehold land. O le mea tō tino a oe. Ua e fata wina i au tupe to tonu o le a aimale nu. O le urua i a ai lea po le urua i whanua leo to tonu o le nu e tafe e le sua susu male meli. Ua fatau e apera amo ma ua taua i e apera amo le meno nofo e lana whanau malona a inga ma so se tasi i to tonu o le whanua lea. O e ta wai mai le mana e se a le whainga o lea i ole atu e mai se whanua. Lai whai mai tangata e ave fua. Aia ele mana o i apera mo se wafunga. I o leli. Leli i e so ia se e whafunga mai ia te o te fua ina atu i ate o ele whanua. I o kala i alka malo e te o ilon wharitu o umifuma. Sulua ona i fua i leo apera amo i luma o tangata o le nu. Wea whai atu fo ia e wherona i luma o tangata o le nu ua whape atu. A whai o lea ina se e whafafonga mai i ate au o te abatu lava tupe e tau wai e whatau wai le whanua. Ina e talia mai a ona o tanu wai lea o la uava o o te mai apera moa e le talia mai tupe. A e le talia mai le tau o le whanua e se le whainga e le atu o le tangata tau sa fia lo na o langa. O lana fi nau foi malana o lenga. Hallelujah. E mama mea umama o lona loto lea. Whatau le whanua lea mo lana whanau. Ia ola ai. Ma futa ai. Whamanuia mai e ile atu. Hallelujah. Praise God.
ele lei le atua I taimi umala. Praise God. O lau au nanga ia le tau safia. Au na tau safia se e whalongo I le tani. Se I o tātou whalongo I le tani so se tasi wa anga I mai so se tasi wa vala au ia Abraham. Praise God. Nea wala o tuaf mai Abraham o leo malie o te whata wina lam. O whai atu foi ia e wherona I lumo tangata le nu o whape atu. A whai o lea ina se e whafonga mai a te au. O te avatua lama tupe tau ai le whanua. Ina e talia mai a. Ona o tanu ai le ale a whai o ke le whakaua. Ia lona winga la e le. O leilo e Abraham a whai le whataua le mele. E alu aso sau aso e whinau mai ia. Ia le tangata le whanua. E winu whai mei whape alanga e ta tauna i eise pini e tauna i eise wha mau wha ailonga le whanua o whatau. Mai tāwita o te le whaitau langa I le atua I mea maua fua. O te le whaitau langa I le atua I mea maua fua. Le whainga tau langa le tangata malana awa nei ato tō ngia le whanua. Via le li. Reis, ona tani mai leo e whirona ia Abrahamo. Wa whapea mai ia tia leli ie. Ia e whafonga mai ia te au e tusa le whanua ma se keli a rio I se whase lau. Lewa tau le whanua. Ma se keli a rio I whase lau. O le a lea ia te ita ua. Te upe ia o lou whaletua ua maliu. O le a mai lea nganga o le tangata. Te u lou whaletua e le se me te papole e le whata ua le whanua. Ai matau le o lou whata ua o le whanua. A o whaalongo le nu ua watu I eile tupe moli mau le nu. E le eisi e toi whaitala po whea lava tupulanga e sau ma vai atu ia e wherona. Hallelujah, e o mai nisi o nalo, ma nisi e lea inisi e toi whina ua uma na whatau uma whai pepa o le whanua. Hallelujah, ua uma na whai whatau ma le whanua. E sere mana ia a whea sawa ia langona. Tau safia o lau au nanga tau safia. E le ngata ina mana o le nu e au mai fua. A e tupu alo loto e whaatau le whanua ina ia aua ne ima salomia I staimi ima se aso. E ma mao le mele tilo I ele tamalo. Vi ile li. Ele leile atua I taimi umalawa. Le li e. Leli ia e whaafonga mai ia ta ue tusa le whanua ma se keli a rio e whase lau. O le a lea ia te ita ua. Te upea ia o lou whaletua ua maliu. Ua whalongo atu Abrahamo ia e wherona ona fuaina lea e Abrahamo o a rio ma e wherona sa tau mai e ia I lumo le whanaunga saeti. O se keri a rio e whase lau o tupe e masani ai o e whatau. Via le li vai il whainga le whatau. Wa watu ale tilo mai tangata. Oka ngi kanga kupe sole. A pe ia le pengile mea. Via le li. E sili atu nai lo le pengile ango le tangata whatua tua o le tangata. Hallelujah tau safia lo na olanga. E le mana oe nate au mai a fua semea. O le whanua o e wherona I makapelu. I luma o ma mere, o le whanua ma le ana oiai, ma la au uma I le whanua, I ona tua oi uma e soo ua whato le whanua. Rona winga, ua tu ina atu wa uma na whail whatau. Mua leto e se mea ta ua I se ingoa, hallelujah, o soaro, o le ainga o soaro. Pe o le atali I o e wherona pe o e wherona malona ainga. Le atali o soaro aya wa whato wa ave motu wa ave wa whaile whatau ma le whailonga I luma le nu wa whai upu au tilo le nu o le whanua le o Abraham. Ea, whamaile atua o le le wa amata I stama I whanua lea le ainga o Abraham. Aeva ai fo I le tala al tu spaia. O le whanau e to asfulua Iakopu.
na nofo ia atoa le ai. Na no nofo i to tonu le ai. O fea lama le mea ianga i mamaliu wai lea tangata le ainga. E tanu mai ia i makapelu po heperona. E tanu mai ia i ole mana onga leo tā vita e fia haru ia i e whau ua ia e fia nofo i le ai lea. Leanga o le ai e tau ua. Haleluia na whatau. Haleluia e le tangata o le atua o Abraham. I le tau e tau ma le whanua e wha se laus. I ia le ali, praise God. Haleluia. E whai mo Abraham i luma o le whanaunga sae ti luma o lato uma o e ulu mai le whai tuto o lana ai. Ua mawai lea mea o na tanu mia lea e Abraham o Sara lana vai le ana o le whanua o makaperu. I luma o ma mere o heperona lea i le nuu kanana. Ua whaatō lava e le whanaunga heti le whanua ma le ana o ia Abraham o e whai matunga mau. Eva ele mena a matai na fai ele failonga na fai ma failonga ele tunga mau le fafine le vi ia le atua praise God na fai e se failonga hallelujah ma ua fatoe Abraham ua fai le amo vi ia le fina ngalo le atua ia te tato io tato au ona tau sa fia i te mi uma tato te au ona ina ia maua lunga le vi inga o le atua i mea aua tātou te. Hallelujah, aua tātou te whaua se mea se a inga i le mea le tala whea ngai. Te le leo, bana whaelo ia so aua ai e to inga au o ngangare. E taua nau le whanua, aile i ila le se tangata o le a inga i se upu po se tala mai le atua e whai e tangata. Se le mana i atawa atua tō mai le whanua e le a inga, ai aua ne i whai e le malos. Praise God. So mana tu alo walunga ile faifi au le no walo fa o tala no ale faifi o sole. E tala no ale faifi au le fanu o le ainga. Wa au mai el fanu o le ainga. Au mai el fanu o le ainga aya. E uma nele wa ave fanu male lotu wa fai pepa e ave le lotu. Aya ai te a e sel faifi au male no. Fai mea le anga le faifi au le no. Wana mea fai ua tuli e sele no. So se mea la yalu el fai au le. Se ina a mea fa le tonu a mea la yalu. Aisea. Na le paule o le mea e malosi a ima mea e ola le fai au. O le mfai e tau mo fai e fi nau mo le whanua fa pea i o le mana. O le maua lunga le ola na au au nanga i le kālesia lea. O le maua lunga le ola na au au nanga fa pea i le kālesia. Ia le li. O lea, o le tō mai o le whanua, le taimi o ia, i lona taimi o le tūlanga na iele o langa le whaiwhiau. Ai whaifo, ele o nofo le whaiwhiau. Wa tūli ele nu, wa o le nu ave i luma o le whapotu tonga. No wa whaile whono e watu matai o le nu. Wha ai loa atu, i mea ua whai ele whaiwhiau. Le sapulu na no tilo ele vai Abraham e fai atu e fai mai le no ave fua Abraham o le ali tele o ile no nei tilo ke risolo mali I malo fa lo mana fa matala yo tato loto mana mai me uma tato te no foi hallelujah praise God le tau me uma na fa tau ye hallelujah ke riso me uma no na toto pa ia ina ia maua I ta ua mea sili ma mea mata wofi. Ina ia fai oe fai au ma au auna tangata wala au ina. Hallelujah. E tau safia ina ia tau safia o tato bola. Hallelujah. Na tau safia ke riso ila na nganu e nga aya. Tau ma faia tangata e whareanga. Tau ma faia o le tau ma le totongi o le whanua o lona toto. O le tau oe ma le tau wa o le toto pa ia o keriso wa whaatawina. E pei ona whaatawina e Abraham o le whanua mai a soaro. Mai a e ferona le atali o soaro. Ina ia tū mau le mata ngofi. Uma le whaatawina o i le tau. Whaatawina o le tau.
o le toto o lo tatou wali o Iesu Keriso. E langa leo le atua le tai au e anga i atu ilunga o penga te whaila. Hallelujah. Ia, amo yo teimi wharongo foi wa atu i tutuila, Hawaii, Amerika, anga ele anga e mai o sauringa ia a ia whamunia le atua. Whaftai ta mai le whiaura nei tai au. Lo wanganga pa ia na te whalau te le ina o Iesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Yo tilo le huli ia la anga ia to il tatou po kala me ai mai inu e mamao le.